Nyob zoo, hnub no ces kuj yog hnub kuv tawm hoo mom los hnub thib ob lawm na, kuv twb tawm nag hmo lawm. Nej coob coob leej kuj xav paub tias vim li cas kuv mus hoo mom no na, vim mob ne, mob ces thiaj li tau peb phaj tas os. Ces thaum peb phaj tas ces nej kuj xav paub no, kuv tham kiag tseem tseem xwb no, kuv tsis tas ua ua no ntev ntev vim kuv paub tias los hais lus ntev ntev nej kuj laj laj saib thiab na. Ces thaum kuv mus txog hoo mom ces kuv ib leeg xwb na, kuv ib leeg xwb tsis muaj leej twg yuav mus ua lais xes dab tsi kom phwj tias hoo mom thiaj li kam phais kuv li no ces kuv twb sab sab kuv tsis tau los peb mom lawv cia li muab kiag kuv tus ntiv tes no na coj mus cab qhov rau ntawm lawv daim npai xes xam nyas ntawm na. Ces lawv cia ceeb kiag nqi rau kuv tias nqi phais yog li no no ces ok kuv cia sab dhau ces kuv cia li teb lawv tias ok no ces lawv cia li coj kuv coj mus phaj tas lawm xwb. Lam caj uas lawv phaj tas kuv tsim los no ces nws twb dhau peb yog 2 xuab moos na. Tsim los ces lawv thiaj li coj kuv los rau tom hoob so sab tom no ces kuv me thiaj li tuaj zov kuv. Twb yog hnub thib ob thaum kuv phaj tas tsaus ntuj lawm kuv me mam tuaj txog ces thaum kuv mob mob ntawd ces kuv mus txog thawj thawj lub hoo mom ces lawv tsis muaj tus dab tsi, lawv tsis muaj tus phais nyas npas los yog tus phej thiaj tias nws yuav phais ntawd na. Ces kuv mob thaum ib tag hmo thiab lauj no ces lawv thiaj li muab kuv xa mus rau ib lub hoo mom tshiab na. Ces lub hoo mom ntawd lawv twb tsis lav kuv thiab, thaum ntawd kuv sab sab zog. Ces lawv thaum kuv zoo rov qab los na ces lawv yeej hais rau kuv hais tias yog tias kuv tuaj qeeb li 20 nas this ces tej thaum kuv a cab tsis loj xi vit na. Vim li cas? Vim tias kuv yeej xim naj xij tas na thiab txog qhov tias kuv tej ntshav na, kuv tej leeg twb tsis txais tos cov dej uas lawv dai rau kuv na, ces haj tseem tau tawm yog peb hnab ntshav thiab, tseem tau yog peb hnab ntshav ntxiv rau kuv thiab na. Cas neeg yuav mus coob tag mus no ib lauj, kuv yeej tham tsis tau loj me lus tseem ceeb li thiab na. Haj tseem tau yog peb hnab ntshav ntxiv rau kuv thiab. Vim tias kuv cov ntshav nws xiam pais ntau heev lawm thiab na, ces thiaj li ntsis ntshav thiab no ces nqi phais kiag xwb twb yog 21 lab kib na. Ces qhaj xaib caij thaum kuv muaj mob los txog ntua tam sim no ces kuv twb siv tas yog 30 tawm lab na. Nej kuj nug tuaj hais tias es nram no nqi phais puas kim os? Es dab tsi dab tsi nej kuj nug tuaj coob coob kawg nkaus li tab sis mas kuv yeej hais kiag tias tsis hais qhov no los yog qhov twg yog hoo mom lav no ces tej thaum nqi phais yeej tsis kim puas tsawg thiab. Tiam sis cov peb pais no, cov lub kuv pais no ces nws yog hoo mom eb kas xoo xwb na. Ces lawv npaum li kas zoo rau koj heev li os, tiam sis mas tus nqi nws yuav kim zog, ces qhov no koj yuav tsum nyob hav na. Ces los teb li ntawd rau nej os, es kuv los tham li no xwb na, thiab qhov twg tsis laj iaj no los kuv mam li los ntxiv thiab tom TikTok los thiab tom Facebook los los kuv yeej los tso tso thiab na. Ces nej kuj xaj maj pais tiv tam tias hnub no kuv twb sawv tau pais kev, ces kuv twb tawm tuaj npas nyas kaj hab no no lawm, es los qhia li ntawd rau nej na, peb mam sib ntsib dua.